Salom, Rahalado pasahaton, selamat hari Minggu, tusude ruas nama dohoti permingguonon. Martua ma akanaro di bagasan Tuhani, mingguta sadarion, ima namargoar minggu judika, lapatanna luluhonau ale Jehovah. Topik mingguta sadarion, nunga sesa akka dosami. Tapuji ma debata di bagasan las niroha, taed dehon ma hupuji holong nirohamu. Mar hite-hite goar ni bata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Luluhon maaw ale debata, jala parbadahon badakku dopa bangso na saudaulat roha, say palua maaw, sian bawa siulaon si pauto-oto dohot hajek kelon. Ay hodo debata, haroroan ni hagogookku. Tongos mah hatiuronmu, dohot hatiguranmu akan manuguaw, pataru au tudolok ni habadionmu, dohot tu ingananmu. Haleluya.
martangiang mahita. Ale ama nami na di Banua Gijang, disuruh hodo anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegai akka ulaon ni si bolisi. Sai padungo mahami, marhite-hite todim na badiyai, asa unang terpedem hami di bagasan dosa, alai asa monang hami sahat ro di ujung, jala asa mardame hami saleleng di tanoon, pai masahat hami tu hanguluan nasora suda, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata di mingguta sadarion, ima na dienet sian barita na uli, na sinuran ni si Johannes bidu 14 ayat 20 sada. Manang ise na maniop akka patikki jala diradoti, ido nang holong ni roha diau. Alai di haholong idamang ido, na holong roha diau, au pe holong doro hakku di ibana, jala papatarokuma au tu ibana. Atong rak mangidogogo mahita tu adopan ni debata, laho mangulahon patit nai. Ale Tuhan debata, sai paragogoi mahami, mangulahon nahobar tu patitmi. Amin.
Tatapoti ma dosata nagudangi tuadopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na suhatu dosan. Sitopa na sana adong. Paruhum na tigor. Na manghumi jolma manusia. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami. Akka nahula hami marhite sian pangalasyon nami di patipmu. Ima marhite siat tubuh-tubuh ni rohanami narawai. Nang sian pagkatayon nami nasoture. Rodi pangulyon nami dihisap-hisap ni rohanami. Natama situtudo na uhum hami alani dosa nami i. Alay natarsosol bagi dohami nuaeng alani i. Asi maroham di hami. Ale debata nami. Pardenggan basa jala para siroha doho. Alani anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sai sesama dosa nami saluhutna. Jala suruh matodi parbadia turohan nami be. Asa terbayan hami manguliho di bagasan hati goran. Dohot habadiaon. Gabe saat hami tu hanguluan na sora suda. Na pinarbagabagam di akka na persea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabegema hata baga-baga taringot tu hasesan ni dosata. Songonodo hata ni Tuhan Jehovah, nunga diarsai hoau marhite sian akka dosam. Jala nunga dilojai hoau marhite sian akka hajahatonmu. Au tutu. Au sadiri manalesai akka pangalausim alani hadiriyokku. Jaladang hupaingot-ingot be akka dosam. Hasangapon ma di debata na digijang. Tabegema hata ni debata turupuk ni hari mingguon ima na tersurat di Pesalmen bidu 126 mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat onom tajahama marsorin edde hananakok dinamulak tinogihon ni Jehovah akan terbuang sian Sion doson halat namar nipi dohita. Godang matongon napinahin ni Jehovah tuhita, jadi marhilas ni roha mahita. Akka na marilu-ilu laho manabur, marolop-olop dosogot laho manggotil. Ido sahatna
Martua do akan natumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amen. Tahatidakon ma haporsiaw tay, songon na hinatidakon didongata sa haporsiaon di sadok portibion, rap mahita madok, au porsea di debata Jehova, ido ama pargogo na suhatudosan, na tumo palangit dohotano, au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehova na sasaday, ima na tinubuhon si Maria, nagabe-gabe sa todi perbadia, adorang so habubuhan, ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguan silatus, na mati terpazalo iba na di hau pinarsilang, na tuat tubanua toru dung ditanom, na mula mangulo diari patuluhon, na manay tu surgo, lau hunlu tu siamu ni debata Jehova, amanay pargugo na soha tudosani, di sima iba na pay mamulak so tutanoon, manguhumi halat na mangulu doho na mate, au porsea di todi perbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen akka na badia, doho diasesani dosa, doho diatai na madok, mula mangulu sogot daging ni halak naung mate, doho danguluan na sora suda. Amin. Tabegema edde pujian sankor ina kamis.
Tikting dihuriata di bagasan mingguon, Minggu 6 April 2025. Sada, goar ni minggu. Goar ni minggu ta sadarion ima minggu judika. Lapatanna, luluhon au ale Jehovah. Dohot tema, nunga sesa aka dosami. 2. Partangyangan sektor. Di hari Jumat tanggal 10 April 2025, di Patupa Huriatado Partangyangan sektor di Bagas Garejaon. Turpuk Jamita di Enetsian Johannes 12 ayat 12 sahatu ayat 15. Dohot tema, lehon hamuma hahormaton tu debata. Atong riamahitaro tu partamyangani dipuka masuk pukul 10 sia 30. Tolu, Dewan Kononia, PA Remaja. Di hari Sabtu tanggal 12 April 2025 pukul 10.30 saat tunasidung di Patupa Huriatado PA Remaja, maringanan di konsistori gereja, nani uluhon ni Amang Pandita Edi J. Sitindaon STH, Nats PA di Enetsian Sakariasia ayat sia 1 ayat 10. Pinangido tusude remaja ni Huriata, songoni dohot parguru malua, asaria mandohoti acara PI. 4. Dewan Kononia. Sada, Komisi Beasiswa. Di hari Minggu tanggal 10 April 2025, mulai pukul 8.30 sahatu sia 30, Komisi Beasiswa Pasahaton, beasiswa tu 30 halak ruas ni Huriata, pinangido tu sude naman jalo beasiswa rap dohot natorasna asaro tu konsistori gereja. Jala mambuan kartu peserta beasiswa dohot catatan ibadah gereja. 2. Seksi pendidikan. Partangyangan laho pabor haton ujian. Di hari Sabtu tanggal 12 April 2025 pukul 10.00 sahat tunasidung maringanan di konsistori gereja. Patupaon ni Huriatado partangyangan pabor haton laho mengadopi ujian akhir sekolah tu kelas 6 SD dohot kelas sia SMP dohot ujian masuk tu PTN UTBK SNBT tu kelas 12 SMA dohot SMK. Pinangido tu sude siswa-siswi kelas 6 SD sia SMP dohot kelas 12 SMA dohot SMK dohot akan natoras asaria mandohoti acara partamyangani. 5. Pangapuli. Sadarion Minggu tanggal 6 April 2025 pukul 10.02 WIB di Patupa Huriatado Pangapulion tu pinoparni keluarga Jamuter Situmorang Nahinan Inang J. Borsima Mora Nahinan maringanan di konsistori gereja HKBP Pondok Bambu. Nani uluhon Amang Pendeta Edi J. Sitindaon STH. Onom, laporan pertanggungjawaban Manang LPJ dohot pembubaran panitia Gotilon pembangunan dohot Natal 2024. Di hari Minggu tanggal 10 April 2025 di Parmingguon pukul sia 30 di Patupado Pasahaton laporan pertanggungjawaban Manang LPJ dohot pembubaran panitia Gotilon pembangunan dohot Natal 2024. Pitu, Partamyangan Pasion. Laho manomu-nomu parningotan ari hahamate ni Tuhan Yesus Kristus di Patupa Huriatado Partangyangan malam Pasion tolu hali ima di hari Selasa Rabu Kamis tanggal 15 sahatu 17 April 2025. Masuk pukul 10 sia 30 WIB. Pinangido tu sude ruas ni Huriata, suang songoni sude punguan kor, asaria mendohoti acara partamyangan pensioni. Walu, parningotan ari hahamate ni Tuhan Yesus. A. Ibadah Jumat Agung Anak Sekolah Minggu. Di hari Jumat tanggal 10 April 2025, ima ari hahamate ni Tuhan Yesus Kristus. Di Patupa Huriatado ibadah anak sekolah minggu masuk pukul 7 WIB. Pinangido tusude natoras anak sekolah minggu
asa mandasdasi iana kotai ro mandohoti ibadai. B. Ibadah Jumat Umum. Di hari Jumat tanggal 10 April 2025 di Patupa Huriatado ibadah parningotan hari hahamate Tuhan Yesus Kristus di Patupa 2 hali. Ibadah pukul 7 WIB berbahasa Indonesia, ibadah pukul 10 WIB berbahasa Batak. Jaladung sidung ibadai, laos diuduti ma muse marulaun nabadia, pinangido tusude ruas ni huriata, naung makatidak kon haporsiaon, asaria mandohoti acara marulaun nabadiai. Sia, parpunguan nahohom, laho mangauhon pakokop ni Tuhan Yesus Kristus di hau pinar silang, patupaon ni huriatado ulaon parpunguan nahohom di hari Jumat tanggal 10 April 2025 masuk pukul 14 WIB. Pinangido tu ruas ni huriata asaria jalareta mahita mandohoti ulaoni. 10. Pakobasion ulaon nabadia di bagas ni ruas. Di hari Jumat tanggal 10 April 2025 dung sidung ibadah parningotan hahamate ni Tuhan Yesus Kristus pukul 10 WIB patupaon ni huriatado pakobasion ulaon nabadia tu bagas ni ruas nasoboiro mandohoti ulaon nabadia tu gereja alani kondisi ni kesehatan hombar tusi asa dipabotohon ma tu sintua wik nabi. 10 sada ucapan terima kasih. Parhalado dohot sude ruas HKBP Pondok Bambu, pasahaton mauliate tu keluarga NN na menyumbangkan onom botol anggur tu perjamuan kudus. Dohot tu keluarga NN na menyumbangkan roti tu perjamuan kudus. Sai dipasu-pasu tu hatta manasida suang songoni nang nani ula ni tangan nasida. 12. Amplop hamuleateon bulanan. Di minggu sadarion tanggal 6 April 2025 di Patupa Huriatado Papungu Pelean Tujolo ima pasahaton amplop hamuleateon bulanan dohot partondingna. Pelean parjolo tolu kantong ima tuhuria dohot tu pusat. Pelean paduahon ima pasahaton amplop hamuleateon bulanan di pasahat matujolo dung sidung jamita. Atong tapasahat ma peleatai di bagasan Lasmi Roha. 10 amplop pangurupion tu sosial kuria. Di hari Minggu tanggal 10 April 2025 di Patupa Huriatado Papungu amplop pangurupion tu sosial kuria di pasahat mai tujolo dung sidung jamita. 14 surat masuk. Di Jalo Huriatado surat sian HKBP Distrik 8 DKI Jakarta nomor 236 garing D8 DKI garing 3 garing 2025 tanggal 20 Maret 2025 taringot undangan tu pendamping Ketua Dohot Sekretaris Pengurus Seksi Remaja Huria Tolu Halak se-HKBP Distrik 8 Jakarta laho mendohoti ibadah Dohot Pembinaan Remaja se-HKBP Distrik 8 DKI Jakarta di Patupa Mai di hari Senin tanggal 7 April 2025 mulai pukul 8 WIB satu nasidung maringanan di HKBP Suprapto dohot tema Unite and Ignite. 15 Bazar Makanan. Di hari Minggu tanggal 10 April 2025 Panitia Pembangunan Gedung Sarana Penunjang Gereja Patupahon Bazar Makanan maringanan di halaman gereja. Pinangido tu sude ruas ni huriata asa dohot berpartisipasi mendukung kegiatan ini. Di Patupa Mai dung sidung parmingguan manogot dohot parmingguan arian. 16 ruas Namar Sahid. Di bagasan Parsahitondo ruas ni huriata Inang Nyonya Desi Jaiton Nainggolan Boru Sirait nungamula tu bagas nasida dung piga-piga ari dirawat di Rumah Sakit Polri ruas sektor 2 Wik Onom Yadika.
Tabuan ma di bagasan tangyakta, asalam tu hipasna di hilala rohana sida. 17 parhepengon. Pelian tuhuria, 6.668.700 rupiah. Pelian tu pusat, 8.510.700 rupiah. Pelian tu DSA, 320 rupiah. Panitia pembangunan, 10.740.000 rupiah. Pungu Masude, 26.554.000 rupiah. Songonima tikting di huriata di bagasan mingguon, saya di pasu-pasu tuhatama sude pakobasion, dohot peliani, bahen sangap dohot puji-pujian di goarni debata. Tabegema edde puji-pujian sian kor ama.
Di bagasan lasni roha, tapasahat ma peleatta, maredde huria sebuku edde nomor 773 ayat sada rodi uduna. porsiaon anggo apala ditikyon bawa kulo na hupangido do pamak padita sitip daun nasau mangkat tiba na marjanita saliling du padita udak kya hupangido asau marjanita
alai ala tongon di hari 6 April 1975 majalo tohona nau siar dewata dihagai pe martoba tongon 50 tahun nang martona padi tau diapala di arion ala nido pangido asau marjamita nang madok mauliati autu dewata ala ipilli tau gabena posona sasit tunga dang adopsi pararon di dewata sianau siap kasih suadau kudau dipilih dewata jala diramoti debatau sampai 50 tahun padita gui tok-tong di para ribana makobasi bana makobasi hurianai ido apala hupang ido macam mita tikion jalanion baju tuga na hupakyon oma di pasahat kantor pusat hakai itu au ditiki majalo tohonan di hari 6 April 1975 jadi nggak 50 tahun baju tohonan kon alani tung mang nasong dia pepaki lalamu ala hupangi doa mangkati padita citip daun batu jakok kamu mah di bagasat tikyon tapasada marohatta makang ulok kata ni dewata martangi yang mahita dameni dewata na sumurung siang salu na roha ima mangaramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Hatani dewata sihang uluhonotta di bagasan minggon imahatani dewata natar surat di Evangelium Lukas biddu pitu ayat 40 sada saarudi ayat 50 songonoma didok di sini dua do persingiran ni sada halak si panak kokepeng utang nina sada 500 rupiah 50 do di nasada nari ala suada garar nasida di basa-basahon maitu nasida duaca asa ise nasida tagamon nahu molong roha di ibana dia lusi si Simon ma parsi basa-basan nagumudangido anggo di rohaku jadi dia lusi maibana tikosdo panibangmi dungi didopakon ma paropuani laos nina mamadok si Simon atehe di daholo paropuano roro au tu jabumon dang di lehoko aek pamuli patu ala yang goibana ilu-ilu ni matana do di bahen mamuri patu jala dia pusi doh obukna dang diumahoau alayang ibana ola nidung bongot tuson dang dipasohot mangumma patu dang dimiahi hoduku alayang ibana dimiahi do patu dohot miak na hucus dibaheni hudok matuho nunga sesa dosana na gudangi ubahen gudang holong ni rohana ala yang go otik do di sesa otik ma holong ni rohana laos dudok ma tu paropuani nunga sesa akka dosami gabi didok akka donganna sapanganan ma sama nasida iseron aido do akka dosa di sesa laos didok muse tu paropuani hapor siamido padua hoko
merdame mahomuli. Ima sahana. Sudero hita maperhututuhon anggo hita kana namar minggon wae totuk kana persea hita tu dewata. Aida itu roh hita marminggu anggo so persea do hita di dewata. Alai nagabe perlu suku tonot tu dirita. Moloro Yesus saunari madapotok kita. Dohon ni Yesus do tu hita hapor siaumi do padua hoko. Ngabui hita majalo padohan nasongoni siat Tuhan Yesus. Asa takas tahang uluhut dipangido debatado tu hita. Hapor siaun na padua hok kita. Alanina perjolo naik perlu siga tatta. Ay songol dia horwa akarumang ihapor siaw. Hiado husurat di buku jubileum alay pangido ang peditarso ditiki buku jubileum 50 tahun mulai salah. Taringot tu so. Dang nanay hanguluhonat ta songod dia mah lapatan ni hapor siaon secara teologis kritis daun daknya. Mulutung adong naing botol ta dangi jamitay. Alay nanaing berengot ta saonari. Asalaos i manak kasih diri ta sadiri. Ragam mi hapor siaon merhite bibeli. Na perjolo hapor siaon na ditaringoti di bibeli. Ima di Jakobus 2 ayat 10. Na porsea doho adong debata si sada-sada. Taho may doho doa kasih bolis porsea di sini. Jalak kadukdut. Porsea doho di debata si sada-sada. Engkam may alay di dok si bolis pe porsea di sini. Jalak kadukdut. Bayak hita, porsea ini bata, besok kaduk kita, somabir hita, rope hita tu bagas gereja, marminggu hita, jangan dong biar tu dia batai. Anggo si bodi sino, ganuk pacupang Yesus doh halak partodina hodar, song nai kadarai, beh mangangkuhi. Pola sampai dok tu Yesus mulu naik palau muhami batu babi akan Nairobiana mahami palau ina. Gabi tu pinahan lugu ya sida ujung ngalonong. Itawi. Ha persiaun na songoni taka persiaun na paduahon. Na paduahon Ido ibi beli Jakobus 2 10 itu 20. Hapor siaun namate. Dia 20 ido hapor siaun narumar di bahasa Indonesia takas ido iman yang kosong. Dan adok perbuena. Dan ok dari dia sepap bayanan. Hapor siaun ini mate do. Rumar hapor siaw nasoni pe dang bui paduahon na patuluhon na takas darida ima hapor siaw ni si Jakupi sudedo halak porsea agama Kristen agama Islam porsea na porsea do si Jakub di debata alai si Jakob mah na porsea di dewata na sohea mangasahot dewata utuh-utuh ngado di pangasahot ipauto-uto among ipauto-uto hahana masih pauto-uto wadot cimatuana na mangasahot utuh-utuh dakai pangasahot ibana dewata saat tuna mula ibana nunga di perbalohan ni tanokanad di topi ni ai jabohi
Tunggu tuh ngai pakai. Ibagi di bana matu 2/2. Sudah nadong di banai. Lea oma perjulu. Dungi odorani si Rahel mah. Jala takas do ido di si. Di sada Musa 32 capulalu songon. Ainin narohana do. Molo pajupak si Esau 2/2 nasada jala dibunuh gabi ma 2/2 nasada nari. Kan? Sikap ni namar hapor siaut tu di bata naso pangasahot di bata. Atik biasa sudah itu. Ipe atik biasa sudah dibunuh doh napa 2 honi angge mana madua. Jorbut ni hapor siaut naso mangasahot di bata. Perdijabuna pe dikorbankan akan kon nabe korbankan narumikok dirina. Alanido pendarang di luas di bataiban masuk tu tano kanan. Dang boi jakko masuk tu tano na pinar bagai-bagai. Di goparhon maro de bata marsiranggu do ibana. Di bagasa parsiranggu toni maruba ma ngudun ibana. Dirok ibana tu dewata tuk sohu balua ho angko sojulu di paso-paso ho. Jakob na porsia di dewata naso mangasahot dewata mangibul mangalodok ko diri tuasin di rohani dewata. Mangibul mangasahot dewata roh dewata ikat di magwarna dan Jakob behom si Israel la magwarna. Asana bongot tu tano kanani bukan Jakob tapi Israel. Namar hapor siaun tu debata jala natakas mangasahun debata namangihut hapersiaun ni sisian di Tuhan Yesus muluta sigati dibeli dakyai dok Tuhan Yesus tu sisian nai hapersiaun mido pedua hokok dakya porsea sida di Tuhan Yesus alai saya tok kaporsiaun ni halak Yahudi di tiok. Mesias angko ibana saut dua non padang cokok kerajaan Israel raya. Ujungnya jangan dok parbuin ni haporsiaun ni. Diguari Tuhan Yesus dosi sian nai par haporsiaun naotik siotik kaporsiaun. Di Matius 6 ayat 70 di dok Tuhan Yesus tunasi dalam saya di holsohong ngoduna. Oh hamu siotik kaporsiaw. Jala dinaro Tuhan Yesus Kristus mendapat nasida di nahona galupang nasida di laut Galileai. Ngadi bereng Yesus mardala di atas saya. Rosi Simon Petrus angkohoroi Tuhan suruh mardalan ko. Nggak mardalan ibana. Alay holar roga lubangi ibereng ibana. Itorlonong ibana. Dak tu Yesus be ibereng. Lonong ibana. Itu Yesus ibana. Ho siotik kaporsiawan. Warsa pala ganggu roham. Pakulingan ni Tuhan Yesus be nak tu sisiani. Ho siotik kaporsiawan. Dang boi haporsiawan na baluahon. Ay di ko ariak ka na pistarro haporsiaon ni sisiani broken faith iman yang remuk porsia dua sida lay marosak ka porsiaon manang adong se halak na madok haporsiaon ni sisiani iman situasi tidak percaya dari orang percaya salina udok situasi tidak percaya dari orang percaya. Ala porsia do halai Yesus. Alai holai pikir portio kolsoan. Tak porsia. Di pangaramoti ni Yesus. Hola roga lubangi. Tambe. Tak porsia. Namangihut. Haporsiaon nasabatu misabi. Ido didok Tuhan Yesus di Matius 10 ayat 120. Duk tua Yesus jaduluhi ida potona kasih siani
Di pamaluk Tuhan Yesus mah danak naro dibuat naturas natusi. Roma sisiani di sukum mah ay bahasa ya hami dang boy terpamaluk pami dang boy terpabali hami namangkop pangingulunay. Idok Tuhan Yesus mah songonon. Alani otik ni hapor siaw munaro ido ipakai songon natu sisiani. Alani otik ni hapor siaw munaro. Ai situtuma udok Tuhamu. Nangko nasa batu nisadi hapor siaw muna dono muna matu duluhan mucat ho siani tusan sauk doi mucat gabedang adong naso terpatu pahamu. Alani otik ni hapor siaw muro badang bui. Alani mek ni hapor siaw muro. Aina sa batu nisabi pe bah aja mek do batu nisabi heado tiki di pertanyaan ngai tori potong ko tiki pakkatayoni uihodo amang batu bara manukun ai puasa pula apala pidong di bayi ni si merperdomuat doi tunan irok ni Yesus nasa batu nisabi. Batu nisabi mau main dok, mek. Pola ni tuduk kopi dong ino ni buting masai. Alaya ni mek na. Dangi bereng, dang boy pidongi mamereng. Gabe tubu mai gabe suacuana. Gabe parasaran ni pidong. Sonido nama saya hakabipi. Irip puraja pangalumeido naung mago barita nauli alanungai bunu si mansan dot ciliman si munsot dot cileman inala batak ibunu masaibe dang mampu ibana mamereng hapor siaw ni huria isportibion darah orang yang mati martir adalah benih kerajaan Allah. Mudarina mate martiri buni ni harajaun ni depatani. Tang bereng, tang barang pun asida mamerengi. Gabi tubuh mah harajaun ni depata. Belgama hakaipi. Gabi di hakaipi mah toropan halak batahi. Maringan. Ido upena pala pidong dirok. Gabi di sima marasari pidung ala dak terbereksa. Gabi di HKIP pa marasari ay dirip puna sida naung mate barita nauli. Ima hapor siyaw na sa batu ni sabi. Mek do memang. Alay mangulu. Ayadong go ibaga sa batu ni sabi. Boni ni hanguluan ni mana genwarana din mo botani lembaga. Madabu ibana gabi tubuh mai. Alani do dang boy batu nisabi holam mariga pemadang boy etor sega do lembaga nai. Jadi mangolu jala hibul. Hapor siaw na sa batu nisabi. Mangolu jala hibul. Hapor siaw na mangolu jala hibul. Song kapor siaw ni Israel nak kidingani. Song kapor siaw ni si Abraham. Tatak kasih mah, idia mah disi hapor siauta. Alanido na paduahon, ipatubig yun do di bagasat trupuhon. Siya dia mapatar hapor siauta. Asalos buy tak kasatta dirita. Tak perlu dong atta tak kasatta, daung punani dirita. Na perjulu dirok di bagasat trupuhon kapotaran na. Gudanggu hapatarannya alai di turpol ima ditadda dosana tang murain wae nguluwi di zaman nasunyat tu sebe na zaman ahon wae mangna era na poin piga tang binoto be ikinasal ku idok era 3.0 saunari era 4.0 ai bisa so binoto be na isibe
Jala susana di bagasak kamajuan na songani. Dan ita da jolma bidusana. Gariada nga gudang jolma na bakkabalgahod dusana. Bangkay bana ala buy udahod ibana. Pataberan masong nakanamasay. Nga maro 400 miliar gajina. Apa itu korupsi? 197,7 triliun per tahun. Aso binoto magnetu dia lawan ang binoto. Alay, dangi tanda. Ihalatson deh. Halak Kristen deh. Ruas ni HKIP deh. Dang boy, jala na paduahon. Hamalon ni jolman way ngalani teknologi. Gabi di bayad doy makukupi dosana. Malo makukupi dosana. Jala bangka doy bana mulo malo ibana makukupi dosana. Apalagi tinatay. Ulu halak makataya kana somal mangulaw congani. Bayang ko itu saya nabi biar ko mamering natta saya termulak ko tu jam. Bayang ko malo daw. Iya to kamalon na. Ala malo ibana makukupi dosana. Akanak ko penoy nga song ni mek dope. Si dia honi otro hape na berbedai do akarongan do akanasing diuda. Malo makukupi dosana. Akana porsiaroi. Alani ha perbuini ha porsiau na parjulu manada dosana. Jala dangulu manabunihon dosana. Songo parukua perdosai. Barani do ibana ro tujabuni parise. HP somalla pola merdala pe parise masih bulusan do aka parupuan na songoni molo songon na jonok ibana di sihapataran udah di sihapataran. Bah, ngaitur muru hi parise. Mulu dong kok kasih sianda ngaitur ya baca jangan dekat sama guru kami. Inna isi hapataran. Yang gue siap bunyian coba notak nah kayu ulai. Alay siapa taran? Alay yang gue buru-buru enggak mau. Tadok lawan Tuhan Yesus. Dia tahu Yesus akan mengaluluhon ibadah. Yesus dudika luluhon. Dia tahu. Lawan ibadah. Iusehon ibadah sudi. Ay sudi nabi nanay namang usehot dosa na iwi. Jala tutu si tutu adok panol solion. Adok pertobat. Parwenya persiaw. Jala marhite-hite panadaw di Yesus Kristus sa porsiaw tu Tuhan Yesus Kristus. Betul-betul margugo ibana mamelihut diri tu Yesus marhite holongi roha. Sudah pabainan ni parupuan itu Tuhan Yesus Kristus. Takas di parbuan ni holongi roha. Di patorak Tuhan Yesus doiso. Alai tabereng jo perjolo nguluni parisei. Jangan palai patorang ibi belon buasa yarahop parisei bana tu jabuna jala itu gihom mangan. Dak pola alayang ko siya pabahenan na itarida do nasorok pangargayo di Tuhan Yesus Kristus. Dangadok kolong ni rohana nang gosaotik di Tuhan Yesus Kristus. Di dok Tuhan Yesus Kristus di bagasat turpohon nak kining parupuan ido idok pakko Yesus alay hatana tu si Simon. Rodo au tu jabungon dang nileok ko aik pamurini patu. Somal lo dinasida. Garis odok tamue ikon adong ko poting inganan ni aik di pitunai. Ai mulu merdalak kalai songot songot cipatu tanwaing ko pekwari kasut. Saya songot cipatu gunung ido. Jaladang adong iku di talina. HP di parhorsia do saya ko orbuk ko pakna. Alani ko jolo diburi do pakna lau masuk tu jauh. Lumobi moloro tamue nani arahonna dangna saya foto Yesus na arahut
Dang bui suadong isi aek pamurinipat. Jala mulu na sangat botamuei. Ikon pegawai ni perjabui do mamuripat ni tamui. Ro di perjabui sendiri kurang nalau sudo mamuripat. Alai roau dang di baiko pamuripat. HP nyop perempuanon. Ilu-ilu na do. Jala ubuk nga dibayan. Mahkota perempuan itu rambut disebut mahkota perempuan. Mahkota na itu pelai itu ibayan. Mga pusipat. Arbuin yang persiaw. Di waktu hatta Yesus musa itu ibana. Dang di umah wau. Alayang gu ibana olak ni dumbongot tu son. Dang di pasohok mangum mapat tu. Dang di umah wau. Aso malat di sila satu saunari. Mulu pacupang salun dungi cipika-cipiki songon nataberi. Esa sitonga kan budaya ni aside dui. Tapi gak bisa ihut-ihut nai. Engko halak batak sa sitonga masih jalangan ibai matangan nabuti dai. Anggo na julu lafatan nasian nasarohak kudo majalakku. Anggo halai daw cipika-cipiki. Anggo naik kita namar bau pe ngacipika-cipiki. Namar simadua pe ngacipika-cipiki. Tang binota na batu holong ngiroha be nadang. HP ho dang ibai kosong ni tuau ninna. HP ibana dang matso mang mapatu pat ni Yesus do. Abelai. Iro Yesus muse dang dimiahi ho luku. Alayang ku ibana dimiahi do pat do miak na hujus. Haso malat di nasida. Molo tamu ena sangap ro. Iko bainon na dui. Miak na hujus tu si majujunga manak tua barana. Hape ibana, ipedang di ibana. Hape anggo boru parupuanon. Miak na hujus si bain mami ahi patu do ibain. Dang barani ibana tu cuma jujuk ina Yesus. Hidup baina. Dang didok Tuhan Yesus tu Parisei sona nidok nga tu si Sakeus. Hape si Sakeus Yesus no bangido satu jabuna. Hape Parisei ni bana ro mangarahut Yesus tu jabuna. Alai dang idok Yesus tu ibana. Mertua ma pangisi ni bagasot danginna. Justru ditegor ro ibana. Dipicang ro ibana di pangalahonai. Nanggo napatut tu Yesus tang di bayi bana. Urok nak kenik soman lo di bayi nasi deh sudah. Napatut lui. HP napatut tipe dang di bayi bana. Anggo perempuan namar dosai perdosai lu bisa napatut di bayi bana. Sudi nabi nang perempuan lu bisa napatut. Hidup bana didok di Lukas 10 ayat 10. Molodung diudahoko nani dok nai sude tuho. Molodung diudahoko sude nani dok nai tuho. Dokma na poso na sehasea doau. Ai itap na patu ulau kudo hula. Ai itap na patu ulau kudo. Bahape na patu pedang ibai Parisei. Tata kasih madirita. Baik kamu dona patut tu Tuhan Yesus. Mulu marminggu kita songonon. Buat to. Takas do tapi lihat diri ta Tuhan Yesus. Takas do. Olah cah kita tu garijol. Hohop kita. Martangyak kita. Tak bemak kata-katai do dongan. Jok doh ida, olah cahat itu hapena ibuka. Bah, enapa donai, enapa tu doi naroha. Mulu martangiang idok para geda, tak kasih orang. Tuturo martangiang kamu.
Aino dulu tak kita martangnya ngalai dan martangnya. Lumawi tatangnya ko mau pamana. Ramadok mahira tengak tai. Alia mana mina di Banu Gijang. Tutu ingok majok dak kia martangnya kita si holat bui do tanpa jojori nak so martangnya kita. Dak kia tai hutoni kata berka alia mana mina Banu Gijang. Sai pinok badia magwarmu. Dah asal tapadok. Songoni donang mulu marageda martangnya ngita mangido hasisan ni dosa. Uban nasanga ibai di distrihon. Duk sae mangido hasisan ni dosa. Makuling ma pote marede angon-angon. Ido asa husuk. Edak kusuk koro namanya hutut tangya gedai. Pasti ko dono terodang. Dak kusuk. Ido benek ko perlu baenon angon-angon asa husuk. Ay napatuti PHP dak tabay. Laut comonido nangyak kang udut ta siapa hari. Tabay do napatuti. Ibain pembangunan ni hitaro kese pakatata do surataro. Mabat penggamun jala dus ni rohataro tulu tirketi. Jala lawi hitaro. Mulai dok ko panitia pe. 250 sebulan songon pilihan nomor rumah iuran. Saya tengah ulan napatu do pira di gudang kita. Alai mulu adongat tong dang bui terbaca. Gak usah. Airope tu gari jauh kita mulu memang dang adong. Mangaliap pilihan ini bedak pola. Alai mulu dang adong. Alai leon napatu atau. Mulu patut do, hilala gudang go hita dak pola 250 sebulan na patut. Jadi nanang doku. Tabaib do na patuti. Apa itu tabaib pe na patuti. Sudi na pinangi do na itu hita tonggo pe na poso na sohasea. Hola madungdung na poso na sohasea pe nga mau. Bala buama madungdung na poso na hasia hola tade do na bui mabani mulu takas cita marhapor siaw tu debata di bagasan hapor siaw ni nasa batu nisabi hapor siaw ni Israel hapor siaw ni Abraham nahibul porsia do nahibul maka porsi debata mangasahot debata hibul di bagasan kemurnian hati. Marsok batu debata, masa pilihan itu debata. Jangan mulu songoni, hapor siauta, saunari pe, dohon ni Tuhan Yesus matu hita, hapor siam hidup pada hoko, mardame mahomuli, mardame mahomuli. Amen, martang yang mahita. Mau lihat maju amang nebasa, ala saya tok di parbuhali ho kami marhiti hatami saya pargugui kami makanguluh katami ay marhiti do mangula tordip di perbadia patubuh kaporsiaon nasa batu nisabi di ngulu nami kaporsiaon na mangulu na hibul kaporsiaon Israel kaporsiaon Abraham asa say do honom mutuhami naksaunari pe kaporsiaon mido na padua hoko mardami mahola homuli. Amang nabasa ramoti matok-tok huriamon. Asa toktong mangulu huriamon. Songop pamatang ni Kristus. Jala sudi ruas ni huriamon. Mangulu songor ruas ni pamatang ni Kristus. Marhite hapor siaon na mangului. Ramoti huriamon di sudi pakubasyon na. Asa sudi pakubasyon na huriamon. Marhiti-hiti sudi akka pertohonan rodi sudi ruasne huriam gabe dihilala jolma nahodo makobasina sida sudi ruasne huriamon natoktong di bagasan parukilon tok-tok parguguamu pasahat diri tuho Tuhan asasian masa porsiap pasahat diri tuho asado honomu madua mahu jalakana di bagasan lasni roha
Ajari asa dia tusi siak kodolas ni rohai Tuhan. Asa toktong didok horo Tuhanku, horo di batakku, siak kodo sudi nadong diau. Asa sudilas ni rohanai marmuarai tu puji-pujian do tamal etiot ho. Mulu adong ruas ni huriamon nama ulang tahun hari hatu tubuh dohot parsohoton. Ajari nasida sadingot siak kodo tuhat tikti dangadok tikti dapok nami manak siani sebe asa gudang itikti nani leomi gabi gugui di nasida maperhasiak tikti mengubah waktu menjadi kesempatan lomak kubasiho. Amang nabasa inanami namar sahid niuna desi dayton nanggula burusi rait nunga di bagas nasida mauli atung amang nabasa arumui nasida mulak tu bagas ala itu koma Tuhan napa malupon aiha malumon nabi nani dokter holak kamaluon sian sahid perdagingod dui mulu adong diae nasida pergumulan jiwa lani parsahitoni asadoho tipa malumom wali amang nabasa songoni mulu gabe marsahid nasida nang di bagasa cida budabuan alani parsahitoni asaho Tuhan manikati gabe bui takas hamalumon nasikop nasak koi jupang nasida Tuhan asa di bagasa kai pasoni toktong nasida mamuji pasang apako memilih diri tuho di bagasa kaporsiaon namang uludo namang ibuli asa takasnya namang nabasa loasom muhami sudi nadi sonon waing mulak siap bagasmon marbohal hokasesan di dosa hatam dohok pasu-pasum di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapasada marohatta sian nasa rohatta pasato piliatta napatuti itu dia bata hukma maredeh.
tatanya kom mapeliata ali di batama nami na di Banua Gijang odo haroroan ni saluhut silo leon nadengkan doh nasa ulibasa na mauliutus upasata mi masen nani lehon mi tuhami pilihan nami tuho saya jalo mai gabiwap na hutus di julum pasu-pasu mai jalara moti asau perhasia kami pilihanon pati bulhon harajaon mudi tonga-tonga ni huriam do di Portibion buhai marohanami marhiti-hiti todim asalam hutadahami gudang ni si leon-leon mi tuhami asalam gir-gir kami madok mauliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Alia manami na di Banua Gijang sai pinurbadia magwarmu sai Roma harajonmu sai sauk malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami itu gihotu pamujunan Padua mahami sian pangamu. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho disodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho didopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaur honma damena tutodim.